Оҕолоор, саха норуотун олоҕо сайдан, уларыйан истэҕин аайы, ону кытта тэҥҥэ кини тыла эмиэ сайдан, уларыйан иһэр. Ол курдук, сорох барамай эбэтэр өйдөбүл суолталара эргэрэн мэлдьи туттуллар тыл кэккэтиттэн тахсар. Эргэрбит тыллар үгүс өттө норуот тылыттан букатын сүтэн хаалбаттар, хаһан эмит да буоллар туттуллаллар. Хос эбэлэрбит, хос эһэлэрбит туттубут урукку тыллара билиҥҥи эдэр ыччакка өйдөммөт. Холобур, Эбээ, мин оскуолаттан кэллим. Ээ, тойу, хайа төһө бэккэ үөрэнниҥ? Үчүгэй математика үчүгэй. Ээ, маладьыас. Уонна туох онун баар оскуолаҕа? Уонна һуох. Оттон саха тылыга ити эмиэ үтүө тылбыт. Тоҕойум, бу соҥун көхөө ийэ эрэ. Көхөө диэн тугуй? Ээ, вешалка. Ээ диэн. Уу, тойон, чаһыы ырааппыт дии. Ити күлэттэн тахсан долбууртан мэһэмээннээх бурдугу киллэр эрэ. Тугу да өйдөөбөтүм, бурдук эрэ диэн өйдөөбүтүм. Ээ, оттон күүлэ диэн терраса, долбуур диэн полка, онно туос мэһэмээн диэн, онно бурдук баар. Ону киллэр, алаадьы буһарыы. Эбээ, мин мэһэмээннээх бурдугу киллэрдим, ханна уурабыный? Сандалыга ууран кэбис. Сандалы диэн тугуй? Окси, бу да оҕо остуол. Эргэрбит тыллар диэн тугуй? Билиэхпин наада. Элбэх да эргэрбит тыллар бааллар эбит. Эргэрбит тыл диэн тугуй? Эргэрбит тыл диэн аныгы олоххо туттуллубат барамайы, өйдөбүлү бэлиэтиир тыл. Эргэрбит тыл икки бөлөххө арахсар: архаизм уонна историзм. Архаизм диэн эргэрбит тыл-өс, билиҥҥи тылга киэҥник туттуллубат буолбут тыл, атын тылынан солбуйан туттууттан тахсыбыт. Холобур, былыр сахалыы остуолу сандалы диэн ааттыыллар эбит. Билигин да бу барамай күннээҕи олоххо туттуллар, баар эрээри, аатын уларытан остуол диибит. Алчах, баҕа, уу-хонуу харамайа. Алчах диэнэ умнуллан, баҕа диэн буолбут. Үйэн, бэлиэлээх, кырынаас. Мөҥүрүк, үөр сүөһү. Хаҥха, ыҥыыр. Бу курдук былыргы ааттара умнуллан, атын аатынан ааттанар буолбут барамай, өйдөбүл, архаизм дэнэр. Историзм былыргыны бэлиэтиир тыл. Билиҥҥи олоххо туттуллубат барамай, өйдөбүл аата. Историзм солбуга суох. Холобур, ыаҕас, солуурдуу быһыылаах туос иһит. Бу иһит билиҥҥи олоххо туһаныллыбат, ол иһин бу тыл туттуллубат. Кытах, таас саҕа мас иһит, улахан кытыйа. Күпсүүр, саха былыргы музыкальнай инструмена. Атыйах, уу кутар эбэтэр балыкка аналлаах туос иһит. Тууйас, мас түгэхтээх, мас хаппахтаах, туоһунан оҥоһуллубут иһит. Бу курдук билиҥҥи олоххо туттуллубат буолбут барамай. Өйдөбүл аата историзм дэнэр. Өссө төгүл билиибитин чиҥэтиэххэ. Архаизм атын тыл солбуйан туттууттан тахсыбыт тыл. Холобур, тусаһа билигин тиэргэн дэнэр. Тиэргэн диэн тыл солбуйан, тусаһа диэн тыл умнуллубут. Курум билигин малааһын дэнэр. Алчах билигин баҕа дэнэр. Баҕах билигин сэргэ дэнэр. Баһырхас билигин этэрбэс дэнэр. Көппөх билигин муох дэнэр. Буоһах билигин куолай дэнэр. Историзм Билиҥҥи олоххо туттуллубат буолбут барамай өйдөбүл аата. Холобур, сатанах, таҥас ыйыыр баҕана. Бу барамай билиҥҥи олохтон сүппүт, ол иһин бу тыл туттуллубат буолбут. Көҕүөр, кымыс кутар тирии иһит. Кумалаан Нэһилиэк иитимньитигэр барбыт киһи. Сулуу, кэргэн ылар киһи кэргэнин дьонугар биэрэр баайа. Олгуй, улахан күөс иһитэ. Сорудаҕы толоруу, эргэрбит тыл суолтатын быһаарыылаах тылдьыт көмөтүнэн ырыт. Тургутук: Мин биэс эргэрбит тылы бэлэмнээтим, биир сөптөөх хоруйу талаҕыт. Саҕалаатыбыт. Эргэрбит тыллары үөрэтии улахан суолталаах. Саха тылын баайа уларыйан иһэрин үөрэтэргэ, былыргы олоҕу ойуулуур историческай айымньылары ааҕарга. Бүгүҥҥү уруокка билбит билиигитин сыаналаныҥ.